tabuk social media wahana hai mang application nukjagui si phaijao kalai thangnai sal 15 tarik 15 August sal Bharat Hakotor yok sama salotei kwbang manot pala laikha tei tongthok laikha phiaba assembly bisingo Montri Bikash flag Ulta Romwi Hakotorno Lachi Mung Rikha joto BJP ni bodol lukurokno tei bini joto tabuk bini bagi kwbang ma bini leader tongnai eba ki bini logi himnai rok lekhano mukhang Lachi Mung nani nangkha Lachi Mung nani nangkha bini jata flag Ulta Romwi Hakotorno phunugui Lachi Mung riwi tongman tei tabuk bini jata leader rok tei bini logi go him tongnai joto leader rok mukhang bomnani nangkha Lachi Mung manani nangkha obno tei dab kwbangma lukuno yasi surui kaham bo salai toga hamya bo salai toga social media o ba tei tam sajinai kaham bo sajakhinai hamya bo sajakhinai comment pori naikhanke norok bo nugui mannai jeta o photo post khaimani jagao asike mar comment khaikha tei baksaba hamya chalaike baksaba kaham saka abo saije manle phiaba kaham ni sai hamya no bisi comment phaigna hanei sike wanchuka tamni ke bono mang yasi sulai kok salai tomani nukjagui tongkha jeta o lukurok yasi suri kok samano ang o video mention khainani thangya norok bo a je post khaima jagao thangai pori naikhanke joto kaham ke bujui nugui mannai henke tabuk norok no sadi Bikash Montri bini da bol khai beke mistake dang khai beke khel khayang de bo oba ge yang romi tongani nangkana ebeke khaine hani de khai lukurok ni biskango Hakotorno ni biskango Lachi Mung mani kalai khana norok no wan chubi bai biwi comment khlaile di te o photo manglina nugui tak belai khana post khaijagi tongo viral khlaijagi tongo oba hike nugui norok tam sanai te comment no kahan ke saladi te bini bagi tam sanamunchong norok kisa comment no kahan ke type khalai sahona tapobi hamaya asungno